Paunak Lai Siangtho a lian 3, a neu 13 pan 23na. Pilna nei-in thu a nei mipa a lungdam mi ahi hi. Pilna nei leng ngun sangin hoihzaw a, kham sangin zong manphazaw hi. A manpha pen suang manpha nangawn sangin pilna manphazaw lai a, mihingte deih theihna lakah tehpih theih ding om lo hi. Pilna in khan hong sausak a, hauhna le pahtawina zong hong pia thuah lai hi. Pilna in nuntakna hong nuamsak a, lungmuang takin hong omsak den hi. Pilna a nei mite a lungdam mi hi a, pilna a nei mite nuntakna singkung tawh kibang uh hi. Topa in pilna tawh leitung bawl a, a theihtelna tawh vantung a bawl hi. Ama pilna in guntuite luangsak a, meite in leitungah guah zusak hi. Ka ta aw, pilna le thungaihsut theihna len tawntung inla, cikmah ciangin khahsuah ngei kei in. Tuate pen nang a dingin nuntakna hi ding a, na hoihna dingin kizepna hi ding hi. Tua hileh lungmuang takin na nungta ding a, pukna ding thu bangmah om lo ding hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa'n i suan le khak le a diakdiakin ah, tuni-a pilna graduate khinsate zongin graduate, tuni-a graduate-te tungah Topa'n thakin thupha piasak ta hen. Tu-in ah graduate high school diploma, tuni-a graduate sanggamnu Siamte, Kamlunte, Cingnute, Sawncingte, hong lutna dingin ah zahtakna pi, zahtakna lianpi tawh Jesu min tawh sam hang. Mipite in ah i pahtawina ding ding hi hang. beng ziahziah ni ei, pahtawi ziahziah ni ei. Hong hizah mel hoih ka sak lo hi ven, tuni hong kilawm mawk uh ei guai buai. Tuku tawh. Mipi tu nai lo ding hi hang. Tuni-in ah sanggamnu Siam ahi zongin, sanggamnu Kamlun, sanggamnu Cingnute, sanggamnu Sawncingte, amaute i pahtawina le Topa hoihna i pulakna in ah Halleluiah sagih vei awng ngei ngai peuhmah ni ni. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng ziahziah nei le. Lungdam ei le, vekin tu kik nei le. Pa i cih mah bangin ah, pawlpi lampang panin ah, lungdampihna. Tuni graduates vai bek hi lo-in ah Pentecost pawi ni tawh kithuah ahih manin ah pawlpi lampang panin ah lungdampihna hun thupi zatna hun i sak ding a, tua khit tak ciangin ah Sunday School Department ten hong zomto ding hi. Khut bengna tawh muak ziahziah nei le. Zomi Pentecostal pawlpi sung panin ah mipi longkhang in ah, zan ni-in ah khat lungdam kohna i nei khin a, tuni-in ah Topa'n li hong piak beh in ah, maikal ah zong khat hong kibehlap ding ahih manin khut bengna tawh nungta Pasian phat ziahziah ni. Halleluiah. Tuni pen pawlpi tung panin ah lungdampihna, pawlpi in ah pawi thupi nga lakah Pentecost pawi, Pentecostal ten ah i zat theihna tungtawnin ah pawi tawh kituakin hong la thei ahih manun pawlpi in ah special in ah amaute letsong piakna khat kinei ding a, hih bangin ah i pawlpi sungah pilnate deih in ah, nungak li le nupi khat ci, nungak li ka cih ciang palnu zong a pa lai hi in ah, amau tengin ah hih bangin ah high school hong zawhnate uh pawlpi kilungdam hi. Mimal kimin zong gen ni cih leng kilungdam mahmah ding a, ahi hangin ah i hun ten cin lo ding ahih manin ah tuni senior pastor pa hong kihel theih loh hangin ah siamah Nu Dim hong kihel thei ahih manin ah a tung lamah letsong pia dingin sam ni in ah, nek le dawn tuni hong makaih phadeuh, amau teng sung panin ah a siam penpen ahi, bawngsa bawl siam penpen Sia Suan hi in ah, aman, mate, bawngsa bekbek pen nam bangzah hiam khat a huan thei in, tuni limtak a hong huan hi in ah, Sia Suan in amau teng tangin ah hong san nangin ah, sam dih hi hang. In ah amau tegel in ah hong kilungdampihna hong kisan cun khut beng ziahziah ding hi hang ei. Amen. Lungdampih. Lungdam hi hang. Tua banah tutung pen ko innkuanten zong a tuam in ah lai-ipte pia lo in ah mipi theih mah in ah ka pat kha tuam ahih manin ah ka innkuanpih nun hehpihna tawh, ko innkuanpih zan lungdampihna mipilte pahtawina hong piakna na hehpihna tawh tai ciangciang pak aw le. I upate, i lai-atpite, i tate ahih manin ah ko siate in ah a kal lakah hong huh hi hung. Tuni-in ah i upate, siate, member khempeuh in no teng li le mailam ciangin ah hong zo lai ding i sang naupangte na gualzawhna uh hangin ah lungdam hi hang cih a khupna in hong gen ning. Topa in ah na maban na zop lai dingte uh ah zong lawhcinna tampi hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni lungdam hang. I theihsa mah bangin ah Pentecost Day hi-in ah, Pentecost i cih pen i theihsa hi-in, kha hong kibuak ni ci-in ah Zogam sungah Pasian nasem ten a genna ah bang ci gen hiam cih leh, Zogam ah kha i tan ni, kha i sahna kipat pen kha lamah zong khantohna pen, leitung ci le sa khantohna mah tawh tonin ah pilna siamna zong tua kha i tan ni, i san ni a kipat pen pilna ah zong tampitak i Zogam pen khang hi cih pen, i teptehna lianpi khat ahihna tawh kidungzui in ah tuni zong Pentecost Day hi-in Pentecost ni lianin pilna a ngah theih nading uh, hauhna a ngah theih nading uh, a lawhcin theih nading uh kisingkhia in ah, kha sungah revive in ah kisukkhia in om a, ahi zongin ah a gah taktak ahih leh pen tua tuni in ah Topa'n Pentecost Day ni mah in tua a gahte hong musakin tuni in ah pilna hun tawh service hong zangsak tua Kha Siangtho in pahtawina tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Nakpitak lungdam mahmah hi hang cih tua gen nuam ing. Tua hi in ah, ei Zomite in nau hoih la khat i nei a, bang la nei i hiam cih leh, nau aw hong khang mengmeng aw, huan a maidawng hong bangin, huan a maidawng bat zawh ciang nu tha pa tha va khek in ci-in ah, la khat i nei a, i tate a neu tung panin ah pattah to in ah tua dan ah i om pen, pilna tawh a khangkhia ding ta pen haksa mahmah kawmkal panin ah tunin kum 18 nu sung pan a suah a kipat tuni tan ciang hong makaih bek sam loh pil tungtuanna nu le pa i tungah a tuang zaw sawnin ah hong bawl Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Tunin ah nu le pate zong tua hangin lungdam mahmah in ah amau Pasian tawh kikal ah lungdam ko in thu ngen ziau leh zong a man thei hi napi in ah tunin ah pawlpite zong hong nek ngaih in ah Pasian ah ding a teci ahi lam uh hong kilangsak nuam in ah tunin ah, i mai-ah, lukhuk nelkai khu li bang i muh theih manin ah nakpitak, den a i gen mah bangin ah pawlpi thupha hi cih mah bangin ah pawlpi zong nakpitak lungdam mahmah hi hang cih tua a masa in hong gen nuam ing. Tua hi in ah tuni a i mai-a, Sunday School hihna tawh hong gen ka hih manin ah siamah cin kong lo ding a, tua pen Sunday School ah siamah ahihna uh tawh kizui ahih manin ah amaute tawh lungkim khawm ding hi hang cih tua lungdamna an la masa nuam ing. In ah hih i siamah lite pen tu tadih in ah pawlpi in, khasum cih bang tua amau lo a a semte zong maw, tu laitak a sem khempeuh zong hi ta leh khasum cih bang a kicial cih bang hi lo in ah tunin ah ken ka pilna siamna khempeuh, ka hih theihna khempeuh tawh Pasian na ka sep theihna pen ahih khak leh ci-in ah kipia in ah amau i pilna siamnate i tate tungah hong hawm nuam a, amau le amau Pasian ah dingah a kipiate ahih manin ah nakpitak i lungdam phadiak in ah tua hi in amau teng sitset bang pen class khat a siamah i neih hi in ah naupangte hong pattahsak. Tunin ah amaute in gualzawhna boih lukhu hong khuknate nakpitakin ah i lungdam mahmah hi cih tua amaute i kipiakkhiatna zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, Sunday School in charge ahi Sia Sangpi hong kahto hen la aman piakna hong neihsak leh cih tua hong gen nuam ing. In ah i piak ciangin ah i lungdampihna in ah, khutbetna tawh lungdamna hong lahpih leu cin cih hong gen nuam ing ei le. In ah Sunday School Department pan lungdampihna siamah Cin Nuam Cing, Cing Nu, lai-ip hong sang le maw. Siamah Kam Lun Vung. Siamah Sian Hawm, Hawm Siam. Siamah Kim Sawn Cing. Lungdam ei, Sia Sang. In ah amau li teng hi in ah nakpitak lungdam hang. Mailam maban ah zong a pilna siamnate iksik het lo in ah pawlpi in muan le suan ah i neih ei mah bangin ah, Khazih le pawlpi a dingin ah a kipia zo semsem dingin Topa'n a mabante khempeuh uah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Tu-in ah sanggamnu Sawn Cing khutbetna tawh muak pha kik leuleu ni le. Sawn Cing, na minpi bang hi pak hi ta lawm? Kim Sawn Cing. Kim Sawn Cing. Na min hong phuak pen numei maw pasal? Numei. Numei mate. In no unau bangzah pha? Guk. Guk pha, tua lak pana a nau tum pen na hia? A u pen. Oh, sorry, a u pen maw. In na nu le na pate hih tengah om a hia, nang koi tengah suak? Kei Tuimang ah suak in ka nu le ka pa om thei in ka pi zong om thei. Na nu le na pa min nong gen thei dia? Pa Thang Deih Mang ciang. Thang Deih Mang e? He. Oh. Tua Zola phuak a siam mahmah khat lo hia? He. Ah, hi mai, hi mai. Oh, phawk kik mai ngei. Tua le na pi le na pute dampih lai hia, na pite khong kihel thei na? Ka nu i pa pen ong si sam maw. Ciang i ka pi dam. Ciang ka pa i a pa in zong si san hiang i tun ka pi ong om thei maw. Ka pa i nu, ka pi om thei. Hampha cei nang nu le pa dam lai. Tua khit tak ciang na na pi in ong dampih lai bek tham lo ah nang lungdam gualzawh ni na amah zong om thei maw. Tua hi na hih US ah nang na tun zawh, US sungah na sangkah sungah sawt hia, kum bangzah sung sangkah man? Kei kum 4 sung bek. Kum bangzah? Kum 4. Oho, kum 4 ding Mangpau a siam pawl hi cei lawm. Tua le i tun graduate khin ta ci leng sangkah maban ding khawng zop sawm na hia, nasep khawng zop sawm na hia, bangci dan, nang i vision nong gen thei diam? Kei ngelna bang hi le bel zop sawm maw. Zop sawm hi phot. Na gelna kuamah pen thukhinpih le zop sawm lai maw. Tua hi na, tua hi le nang kum 4 sung sang kan ta graduate na nasia taka nei thei cih pen nakpi takin thupi hong sa ing. Ina laisim dan haksatna na tuah khak ahi zong ina, haksa mah ta le Topa in hong zawhpih hi cih dan na gen nop om hia? Tam peuhmah. Gen ziahziah. Kei hih lai pan, i tan 9 pan kipanin kum 4 sung sang ka, tua tan 9 pan kipan i khat zong thei nai lo a, kipan hi pah maw, hong haksa Topa e. Ciang tua khit ciang i kei bang hi tua ka khan masak pai pen, masak pai na penpen a bang haksa sa luan, ken hi dan hi le zo zo ding maw le ci bang hang ci le a mu pau tua lai tua dan hi un, tua dan hi un ci dan ci le zong en tel lo hi pah phot hi zam a. Ciang i tua tel lo in tua ken haksa sa peuhmah in ciang, a hiang i tan 9 zo, tan 10 ka tung ciang bel nop ta, nop deuhdeuh ci di hi mai. Sangkah lam tawh kisai ci mai ni, lai pai dan tawmtawm thei zaw ci dan maw. He, he. Ciang 11 tung to in tawm kha nop deuh leuleu ci dan. A nop lam kibehlap toto ci mai ni maw. Ciang 12 ka tung ciang, i tua dang a Cingnui ngen dah mah kei zong i hih haksa ta le i haksa nang Zopi thei Pasian ni ci mah thu ngen ngen ciang ken zong hih i lai tua lai phi tawmna pen sini ko ding na bang i tua ka phi loh dih ut luai tua hanciam ngawp in sim in ciang tua teng i phi loh bang nei e maw. Ciang i khan sung pan ei a pil pen hi lo in tua ei le en zong pil i sak penpente hong pen li na, tuate mai a pen nang lai phi ku kei ci dan i minung sap ciang i lungnak dam maw ciang tua pen lungdam. Amen. Tua le thupi sai ngei, hi takpi ei i kum cing khin ci mai ni, kum cing khin ka cih tak ciangin ah ei sangkah hun sung hi lamah tawm cilik khat neu zaw deuh lai, naupang zaw deuh lai hi leng, amau tawh kibang ci mai ni maw, Mangkang lamte tawh in haksatna tampi tak om thei mah inteh. Tua hi na hi, Topan hong gualzawhpih na cih takna tua Nationwide Ministry te zong mel thei khat nei lo na hia? Hon khat nei mate. Ei mi khawng zong panpih hong huh zong pawlkhat om mate na lawmte. In thupi hong sai ngei. Ina tua ina, na graduate gualzawhna Pasian ina lukhu nelkai hong khusak ina, tuni hih banga gualzawhna nei. Tua tawh kisai ina lungdam kohna na neih nop mate. Tuni ina hiah Pasian le mipite mai na gen nop, hong gen lai uh le. A masa in hih ci banga hong pai maw, tua pawlpi mite tungah le i kimeltheihpihte tua lungdam peuhmah in ciang tua khit ciang hih dana i sang zawh nading thu ngeppih ahi i ka nu ka pa ka pi ka pu ahi zong pawlpi mi mal khempeuh tungah lungdam in ciang tua khit ciang, hih ko Ko bang hi leh i hi na nopsakna om ngei lo mah ka ci ciang ka nute, ka pate zong a ngen thei na min ciang ka pu suante ci dan ka pu lamte nong pat a hi dan ong kep to zong a mo tua lungdam peuhmah a mo bang tua na nong pan ta hi kei leh ko bang hi lai a om kha het lo di ci ni. Ciang zong i khualam ah om hi leng zong tan sawm hong bang kizo lo mai thei maw, sum nei lo maw hi kei leh bang dan hiam cia kizo lo mai thei na hiang tun hi lai sana hi dan zong zo thei lungdam peuhmah. Hi mah ei. Hiah Pasian in ah pu hoih hong pia in ah Pasian nasem tu le tate a huai ding in ah Pasian in Sia Suante a kipan pute thupha hong pia, na pate, na nu le na pate thupha hong pia in ah hih bangin ah US ah gualzawhna nong, na naute ding nang bang gualzawhna a la masa pen mate. Nakpi takin ah lungdam, hong lungdampih ngiat ding, i lungdampih nan khut beng ziahziah ding guai. Amen. Nakpi tak lungdam hi. Interview tawh kisai in ah tua zah cin ni in ah. Tuni a Au Mangte hi in ah, Pa Deih Mangte hi in amau kuang ding masa diam amau kiseh dan hi in cin. Zom to suak ven ni a kal lakah tam gen long khial thei maw. Khutbetna tawh muak mahmah dih ni Lai Siangtho hong tawi to lawm. Amen. A masa in ah Topa in ah hun, Topa in ah thupha hong pia in, tua thupha hong piakna ama tungah lungdam ko biakpiakna i ngelna tungtawnin hih hun le nite pen Topa khutsung mah om a, tua hunte nuamtak maitak a, lungpatauhna, lungletkhoihna om het lo a, dipkuatna om het lo a, siangtho limci tak a, ama biakbuk sung hong luahsak banah khuahun nuamtak maite hong pia tua Topa min siangtho i phat masa hi. Halleluiah! Halleluiah! Mite bangin bangbang ngel zongin ah Topa deihna bang bekin a piang hi zaw hi a cih mah bangin ah i Pa Pasian in ah ei ngelna tungtawn a hong lungkimpih le bek i thungetna kinga hi a, hong lungkimpihna hangin ah tun hong lungdampih u le nau pawlpi mi a kuamah ciat in ah no zong nong lungdampihna huh hih lai-ah hong lak thei in, ko inntekte in zong kong lungdamna huh hong pulak khia thei leh Topa tungah a ngen thei dinga hih hun pha hong pia Topa tungah lungdam thu i puakpuak hi. In nakpi takin i lungdam a, in Pasian in ah i khangguite hong khel mahmah cih ka ngaihsut tak ciangin ah i pu i pa khan lai in ah bangah kalsuanpih hiam cih leh ngal le sa matna ah kalsuanpih in, ngal a mat uh ciang sa ai in, sa a mat uh ciang sa naltal in ah hanla sa in, hanlate sa in ah late phuak in, khuang le zamte tum in, tua a sate uh ai in phatna biakpiakna amau biakna tawh kituakin a piak mah bangun, tuhun tak ciangin ei Zomite tua ngeina pana hong khel in ah tate tung pan, eima tung panin ah nidang a sa lian, sa i aih tangin ah pilna lam cih bang, mawtaw lam cih bang, tua tawh i ngeinate hong khek in, in zunung sa aihna i cihte panin ah tun pilna lukhu nelkaite hong piak, tua tawh i ngeina pen hong kheksak. Ei Zomite pen nakpi taka teeltuam danga patung cihtakin ah leivui pana hong lamto taktakte ahihna pen, tua leivui pana Zomite a lamto hun khang tawh kituak a, ei teng bang tua tawh, tua khang tawh i kituak khak pen nakpi taka mi hampha mahmahte i hihna le ka hihna hong pulak kheh le Topa tungah lungdam thu a ngenngen nuam ka hi a. A masa in ah tuni lungdam ko biakpiakna ahih mah bangin Pasian kammal pulak ding ka lungsim ah hong om ahih manin Pasian kammal pulakna nei ning. In Late nambat 118, a neu 24-na hong sim ning in ah. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. In hih Lai Siangtho ka deihna in bang hiam cih leh, hih ni pen Topa hong piak ni taktak in ah, i ngaihsutna tungtawnin inn ah zong kizang thei in, mundang zong kizang thei in, himah taleh a biakbuk ah i zatna in ah pen Topa i itna le i pawlpi u le naute i itna a tonkhop man a biakinn a kizang thei hi a, inn zang ziau le zawh a kingah lua kawmkal lak pan, hih dan ah i zatkhopna in Topa inn ah lungdamna i puaknopna kammal hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha ka ngahna tungtawn hong ngen ka hi a. Mihing pen, tuna ta nei nai lo ten zong ta nei uh ciang thei ni uh cin, a yang ta neisate bang a diak in ah naupang pen hong pian tung a kipat bang a kilungdam masa penpen hiam cih leh hong nuih theih cih leh kilungdam masa pen hi. Hong nuih theih ciang kilungdam in ah, tua khit ciang lam hong pai thei, hong pai theih ciang kilungdam. In ah tua khit ciang hong pau theih ciang pau theih cil, nu aw, pa aw hong cih cil kilungdam mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai bang ahih leh mucu hong kah cil ni, a sang pai cil ni pen a tamzaw nu le pa pen lungdamna khittui a luang lo, kuamah om lo. In ah nakpi taka kilungdam mahmah hi. In tua mah banga, ko i bangkua sung panin ah ka khanggui huh, ka pu Cin Za Kap i khang pana kipat ka khanggui huh a kizomsuk khang ngana pana Zia Sawn Cing pen USA High School zo thei ding dinmun ah Pasian in thupha hong piak kawmkal lak pan kei le Zia a nu Sawn Cing nu i sung le lai pana khang ngana tawh kituak a hih banga thupha hong pia pen nakpi takin ah ko nupa a dingin ah Topa pen a hoihna pen ngen zawh loh zah khopin ah a hoih mahmah Pasian ahihna tungtawnin hih thuphate hong pai theihna pen ko pana hong pai hi, pah hi lo in ah pu le pa in ah lampi na sialin thupha na bawlin thupha na khung in ah tua hanga a ngah pen pu le pa i thupha ngah khat hong suak ahih manin ah kei tung pana hong pokhia, hong kilangkhia khat le note tung, note muh theih ding le note zak theih dinga biakpiakna hih banga biakpiakna namtui tak mai hong zat theihna tungtawn pen a masa in ah ka pu Cin Za Kap in ama man ka zonzon le mu zo, mu keng in ah, ama man om thei lo in ah, ama ta ahi ka pu Kam Ngaih Thang tua hong lak nuam ing in ah, aman tua ka pu Kam Ngaih Thang te nupa maw? Amau nih hi in ah, ka pi le ka pu hi in ah amau. Hih ka pu pen kum 85 le ci hi ta, kum 86 a lut dekdek ta hi in ah. Amau pen, hih ka pi pen, ka pi tawh hong ten tak ciangin ah, ka pianna pi in ah hong nusia khin in, hong nusiat khit tak ciangin ah, zia ka pi tawh hong teng in ah, hih ka pi tawh hong ten tak ciangin ka pi pen kum tam ta ahih manin, a nau neih hun kheng ta ahih manin nau hong nei nawn lo uh in ah, ahi zongin, amau pen nupa ki-it mahmah, nuam kisa mahmah in amau nih tu laitak in, khitui luang sak lo ding ka ci ven luang mawk e. Pasian deihna zong hi in cin. Amau nih pen khua ah, amau nih bek mah inn sung khat ah om hi in ah. Tua kawmkal lak pan Pasian in ah thupha na pia in, vok na khawi uh in ah, hih thu a zak tak ciangin, lungdam mahmah ung in ah, bang le bang le, ei i khang ngana dengah kong ngen mah banga, kei tusawn, ama i tusawn suak hi, hih ka pu i tusawn, i sawn cing pen ama i tusawn hong suak in ah kei pen a tu khat ka hih manin ah. In kei tusawn pan a hih bang thupha hong piankhiat pen nakpi takin ka lungdam ahih manin, hih lai-ah u le nau om teng, a hi thei teng tawh, Topa tungah lungdam koh biakpiakna ko zo na lui nung cin vok tuk li khat. Tuni amau a hun tawh kituak tuzan, tuzan tun amau zong ngo ta ding a ve, tun khuavak ta ding ven. In a hun tawh kituakin ko zong na vaihawm nung cin ah, amau i neihsa lui khia ngiat in hong lui, lungdam thu hong kohsak ngiat banah lungdam thu, lungdam koh biakpiakna hong piaksak hi. In tua ka ngaihsut tak ciangin dengah ka khitui luanna pen, ka khitui le ka lungsim manlang zaw ahih manin ka khitui luang hi in ah. Amau hih dan a kum tam mahmah ta, teek kul nguai kul si ta in ah kep le huai a om sen khat in ah, kei sum le pai vaihawm kul lo a, amau i neihsa tawh hong luikhiat tak uh ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ken ka kep ka huai ding kawmkal lak pan sum le pai ka khak toh ding kawmkal lak pan ka pute in hih zah tute tungah itna hong nei, tute tungah lungdamna hong nei cih pen hong itna un ah ka khitui hong luangsak in ka nakpi takin ka lungdam hi. In amau zong khansauna le thupha tampi i mutnopna kipanna khempeuh a kicing thupha i biak Pasian in hong piaksak hen cih tua mipi mai le Pasian tungah thumna hong neihsak hing, ka lungdam. In ah tua khit tak ciangin Pu, amah, tua tawh kidungzui in ah kei i khanggui dan khat a sutsuk ka hih manin ah, in kei pen pasal sung pan kipiang lo a, numei sung pan kipiang ahih mah bang a, ziah, ka nu hong om thei in, in ka nakpi takin ka lungdam in ah, in ka nu i nu le pa, ka pi le ka pu tua hong lak nuam ing e, tua hong ngetsak lai cin maw. Hih zong, hih ka pu in bel nungkum a hong nusia khin in ah, no zong na theihsa uh in ah. In hih ka pi in bel dampih lai maw. In nung in ka kiho uh leh kum 85 cing ta dih veng aw. Deih mang ci e. Cing taktak dih maw, nang a kicing, ko bel kiciammuih thei e. In nang a kicingsak na hia, ahih kei leh a cing taktak na hia, na khangual kua teng hiam, ci-a ka dot leh, aman kei khangual lian tua dan a kum a man zong a tel tak om kei vakin kei bel tang lak laitak a a suak hi ing in ah, in ka tuattuat uh ciang, nidang a ka khangualte tawh ka tuattuat uh ciang, tun kum 85 cing kha mai ding vong, na pute i nuai deuh a ka hi, hong ci e. Cih dan khat a amah pen tu laitak a kum 85 zong aman zong dampih lai in ah, in nakpi takin ka lungdam hi. In amah zong ama i thungetsakna puzu ka khet ciangah thupha hong piakna le kiho ciang ka tu ka tate uh in ah thupha na om omna uh ah ngah un a cihna tungtawn in ah, hong nusiate nusia ahi zongin ah a dam laite i thupha ahih manin tua lungdam thu pi le pu vang, pi le pu in ah thupha hong piakna le thu hong ngetsaknate uh lawhcinna tua no pawlpi mi a neu pen pa lian pen nong le Pasian mai-ah kong lahkhehna tua hi. In ah tua khit ciangin ah ziah ka nu hong om thei in, in ka nu kiangah zong bangbang hi leh hun a kicing phial zongin ah pen, ei a dingin ah pen, deng a thungentehna dan a nau nuih theih cil i lungdam a cih mah bang a, ei a dingin ah pen khang ngana sung pan a i sin cil khat thu ahih ciangin ah, in ei kam ngen zong mi in za nuam mahmah ding, bang hanga za nuam ding hiam cih leh, high school tawh kisai limlim pen ko bangkua sung pan kammal khat tawh mipi mai-ah lungdamna thu ahi zong kammal khat tawh zong ngen hun om lo. Ahih manin mipi in zong pen hong za nuam mahmah pha deuh diak ding ka kilamen mahmah zong ka lawp mahmah e kei maw. In tua mah bangah ken ka nu kiangah, nu aw, bangbang leh tuni zong kei mai-ah nang kam khat kam nih bek hong ngen in ka cih leh, tuni zingsang a kipat i vak tona, i vak sukna teng tawh zong ngim ing tawl ing in ah, bangbang hi leh ka aw zong cin zo kei kha in cin in ah, ka ngen mah tawh kibang in ah, nang hong ngen in a cihna dungzui a ding a, ka nu zong mipi zak a hong sawl nawn lo in ah, ko i kihona tua dan khat ah ka nu in zong ngen lo in, ahi zongin ah amah hong om thei in, a yang ka pa in ah hong nu sekhin in, a yang ka nu om thei manin tua ka pa i tangval neu lai man bek om in, tua le ka nu ka ngawm hi in ah tua ka pa mel nong muhsak nading un ah tua mipi le Pasian mai-ah tua lak khe nuam ing e. Ka pa man hi va. Kei pa man maw. Kei nu le kei pa man. Hihte ei, thet thet mu le dui ei. Na khoih mahmah ve ka nu bang. Hoih semsem ve, ka pa sang hoih zaw lai ve mah, ka pa pen a tangval neu lai man ahi ve. A yang a ka nu pen tua zan mahmah in a yang nungak suah mahmah neu suah. Tui siset lai e. En nakpi tak a, Sawncing pen hihte i tu, hihte i ta hi ci-in ah, Pasian mai le mipite a neu pen pan lian pen dong kong theihsakna khat hi in ah. In tua tak ciangin ah tun Sawncing i pianna, pi le pute sut ta ding hi manin ah, tun pen a kim khat a zo ta hi ciangin bang hi leh mipi zong cimva khucin hong ding to phot un la. In tuni a ka la phuak, lapi a ka phuak tua sa dekdak phot ni mah ding vua le. Hehpihna tak ta maw. Lapi a ka phuak ahih ciangin mangngilh kha leng ci a ken lai a tei e. Nambat 3 om in ah, tang thum e. Tang thum in ah, hong sim phot ning maw. In, tang khatna bang kong sim ngai phot un la, ken no hun ding hong ngen ning in ah. Sawncing Kam Lun, Cingnu Siam, hih Siam maw? Siam. Hih cianga hong kalsuanpih vanglian Jesu lungdam kona sang pen ciang ken hong sim ding e. Tua ciang ken hong sim ding in ah, no mipi in ah sang pen kong pia uh hi cih pen vei thum ta no hong ci dih maw? In ah ken tua kong pia uh hi cih teng pen no mipi in ah kong pia uh hi, kong pia uh hi, kong pia uh hi hong ci ding maw? In tua nambat khatna ci ning maw? Nambat a dawng nihna, in nambat nihna, Siam Cingnu Kam Lun Sawncing, hih cianga hong gualzawhpih vanglian Jesu pahtawina sang pen tawh kong pahtawi uh hi cih pen mipi in ah vei thum ta ci ding. Kong pahtawi uh hi, kong pahtawi uh hi, kong pahtawi uh hi ci ding maw? Tua khit ciang a tang thumna ah in, amau teng masuan ah nasep hoih, panmun hoih, vanglian Jesu in, ken hong ci ding in ah, no mipi in ah, hong piaksak in, hong piaksak in, hong piaksak in cih tua ka la phuak sakhawm ni mate. In ah, in tun pan pah ning maw, dawng khatna pan. Sawncing Kam Lun, Cingnu Siam, hih cianga hong kalsuanpih vanglian Jesu lungdam kohna sang pen kong pia uh hi, kong pia uh hi, kong pia uh hi. Tun a dawng nihna maw? Siam Cingnu Kam Lun Sawncing, hih cianga hong gualzawhpih vanglian Jesu pahtawina sang pen tawh kong pahtawi uh hi, kong pahtawi uh hi, kong pahtawi uh hi. Tun a dawng thumna maw? Amau teng masuan ah nasep hoih, panmun hoih, vanglian Jesu in hong piaksak in, hong piaksak in, hong piaksak in. Halleluiah, vei thum tawh tuak khum nei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na tu va le. A tua, a kim khat hi inah ka lawl zong heu pian in tui ka dangtak peuhmah va tui in pia sin va le. Nuamtakin na khung ih siat vo. In, i pu i pa in zong sa ai ciangin ah, zan khuavak ah sa ai in, tua pen kua tungah sa ai cih kithei lo ve. A biak uh dawi hiam, Pasian hiam cih kithei lo in. A yangah tun ei biak pen, ni le kha a bawl vantung leitung na khempeuh a uk Pasian, tuni pen a siangtho a sang penpen biakpiakna tawh a pahtawi man hihte pawlah zan men cih khawng zong pen a thupi luat mahmah hin a lamlamtak, taikhua valtak ni hin maw? In mipi zong pen na cim het kei ding un ah kong lamen hi. Tu-in ah kei Khang Ciang Zo in ah hih banga Sawn Cing in ah thupha hong ngah tak ciangin ah, ama i sung, ama nawitui a tep a nu pen a nu sung pana piang ahi mah bangin a nu hong pianna nu le pa Sawn Cing i pi le pu tua mipite in nong theihpih ding uh le Pasian biakinn mahmah zong a mel uh ka lahkheh nop mana hih dana hong hih suk hi ing in ah, in Sawn Cing i pi le pu maw tua, hihte nih lian hi, ka sung le ka pu maw? Ka sung le ka pu hi in ah, in ka sung pa in ah bel hong nusia khin in ah, in a yang ko nupa ka ten uh kum 5 sung khawng bel ko kithuah man in ah, tua khit ciang nusia in ka sungnu in bel hong nuntakpih lai in, zani zong ka kiho vua leh la khat hong phuak in, a yang tua bel hong hih dah ning in, la khat hong phuak e, la khawng hong phuak in ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. In na Pa Piang om le zong, Sawn Cing pu om le zong, Sawn Cing pu pen Pa Piang hi maw? In na Pa Piang om le zong, hong lungdam tak ding hi ven, ci-in ngen in ah nakpi taka, pi le pu i thupha dingah i cih mah banga Sawn Cingte a dingin ah puzu ka khenna uh, ansa ka phamna uh, thupha ka ngetnate uh hi in ah amau pen puzu ka khenna uh hanga thupha hong piaknate uh le a lup thungetna uh, a hawhna ciahna uh, tu le ta ding thu hong etsakna uh hanga Sawn Cing pen hih ciang dinmuna hong tun theihna pen khatna Pasian hehpihna ka sanna uh hi a, nihna pan ah pi le pu, u le nau, tu le ta i khua le tui pawlpi a kuamah tekin ah nong panpihna hang un ah hih ciang a tung hi. Tua hi kei le pen hih Sawn Cing pen amah pen 1999 kuma piang hi in ah, June kha ni 9 ni-a hong suak hi in ah, ama i suak zawh kum 3 sung pen dam cih bang om ngei lo. Zan hun sung in ah pen lum a ihmu thei lo in ah, pua in ah sinpi in tawm ihmu in ah ciang kap hi den. In ah kum 3 sung pen dam lo a om in ah, in khuapi tuipite in zong bang hun ah Sawn Cing in nusia ta maw, bang hun ah misi nei ta maw, cih dan a kum 3 sung pen lamet bei a om den. Kawmkal lak pan tacil ahihna dungzui in a nu in ah, nawitui hong nei lo lailai a ciangin nawi la kham lo, la dam lo in ah, bawngnawi tua ei lam a, Nahlan lam ah bawngnawi vuite khawng phiau ziau in ah a kipia to hi in ah, nakpi taka kum 3 sung hong dam lo, hong dam lo in, ko zong ka lunghuk kham in, siate zong, pawlpi siate zong thunget sam zel, upate zong sam zel in, tua kawmkal le Manipur ngam ahi bia hiang, Manipur ahi bia hiang le, Lamka khawngah zato paipih in, Mizo ngam ahi Nahlan khawngah paipih in, hoih thei tuan lo in, a tawpna ah ta ahi hanga pen haksa lua mahmah, a kep a huai haksa lo mahmah ta, ngim mahmah, tawl mahmah ta, ka hih ciang maw, a nu le a pa tawh Sawn Cing pen ka ngaihna uh a bei zah, a bei zo zah ciang zong dih in ah, dam lohna aman hong tuakin, ko nu le pa in haksatna ka tuak tak uh ciang thu ngenin, bangbang hi leh i thunget khel ta ding hi hang in ah, in bangbang hi leh Sawn Cing nu aw, tuni a kipat i thunget pen khel ding. Zato hih zahta pai, siate makaite hih zahta sam a, en thu ngen a hih banga dam thei lo, thunget khel leng hoih ding hi cih khat ka lungsim ah om in ah, thunget khel in ah, ka thungetna uh pen banga khel ka hi uam cih leh, Topa aw, hih nong piaksa ta Sawn Cing pen hong damsak ta peuh in, damna hong piaksak inla, ahi zongin mailam ah hih bang ta limlim hong lunggimsak ding le, nu le pa hong lunggimsak ding le, hong lungleng khuangaisak ding le, hong lunghimawhsak ding na ta limlim hih bang a kep a huai ta, ta haksa ci mai ni, a kep a huai kul ding ta hong pia nawn kenla, hih nong piaksa ta hong damsak sak ta peuh in, hih nong piaksa ta nong damsak a hih leh pen mailam ah nangma na ama i sep theih tantan hong sep theihna dingin ko nu le pa in ah hanthot le ka ngenpih ding ko tavuan hi a, in damna hong piak ta peuh in ci a thu ka ngetna hu tungtawn panin Pasian in ah hih zah ciangah lukhu nelkai hong khuksak banah pawlpi mite in zong pen ka thungetna uh Pasian in ah no pawlpite tungah, boardte tung, siate tung, makaite tung, mipi a neu pen pan lian pente tungah na hong semin ka thungetna uh pen tua pen denga a Pu Lang ci ziau ni in ah, a Pu Lang in ah Sunday School siate ciale sung a piakna pen tua pen ko i thungetna a kipatna a cikhan ka lawhcinna huh khat suak hi. Bang hanga lawhcinna suak ka hiam cih leh Pasian nasem i cih pen biakinn sungah lai themkhat a i tawp bek zong Pasian nasem hi a, ahi zong a denga ka cih mah banga pawlpite in ah Sunday School sia a nong zatsak uh pen nakpi taka ka lungdamna lian penpen uh, ka thungetna uh, ka lawhcinna lian uh ahihna tungtawnin ko nu le pa in ah, Sawn Cing aw, hih banga Sunday School sia pilna le siamna nei kei mah ta len cin zong na sep theihna pen khatna ko nu le pa i thungetna Pasian dawnna hi. Nihna panin ah Pasian in ah pawlpite tungah na sem ahih manin ah i thungetna tangtunna ahih manin bangbang hileh na hih thei lai teng pen hoihtak hong hanciam in, ko nu le pa i thungetna lian hi ci-in ah ko tha na pia zel in, aman zong aw hi maw, tua hi takin ah ken zong hanciam ning ei ci-in tuan nung kum a sangkhak sungah ziah sai ah na hong sep in ah tawmvei ziah Sia Sangpi in na ngen zel maw, tua kongta hong sep tak ciangah nipi ni off day pia lo mawk ahih ciangah off day pia kei leh Sunday School sia sem thei lo ding. In ah ka thungetna uh kipelh ding ahih ciang bangbang hileh i neih lo tawh om lel in khawl limlim in, in biakpiakna le nang pen a kipelh thei lo ding khat hi cih cihna tungtawn a tua dan a Pasian na ama i sep theih ciang a, a sep theih ding a ka phuai mah manin tua Sunday School sia a nong zatsak uh pawlpite le siate, makaite, vaihawmte tung le i biak Pasian tungah thungetna nong i biak Pasian tua zong nakpi taka lungdam hong ko hi ing. In ah, in tua khit tak ciangin ah tate tungah lungdamna pen tuni ahi ve. Tun na vek un ah maw, no high school man teng bang, no teng tungah pen tulaitak ko nu le pa a lungdam mahmah banah u le nau, pi le pu, khua le tui, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin lungdampihna in hun tampi tak nusia in ah inn le lo vaina khan peuhmah nusia in, tuni bang nasem leng OT a ngah dih vivete in ah hih dan a hong tutpihna pen lungdamna hi. Ahi zongin ah hih lungdamna ciang bek tawh nu le pa pen tate tungah kilungkim lo. In ah kilungmuang lo, lungmuanna i cih taktak in ah pen tate tungah pen no le no ding thei ta ding, nu le pa om nawn kei le zong mi sum leitawi nawn lo ding, no le no mawtaw hawl thei ding, no le no ding thei ding, no le no inn suang thei ding dinmun ah na om mateng uh pen nu le pa lungkim ngei lo hi. Hih pen nuihna ciang bek hi a, nuihna ciang bek hi a, ahi zongin ah lungtang taktak a nu le pa i lungtang, nu le pa a sih ciang a lungnuam tak a a sih theih nading pen no tungah om nai lo ahih manin ah tua pen tua hong om theih nading khatna i biak Pasian i phalna kisam a, i biak Pasian maipha na zon tawntung ding uh tua kisam a, nihna panin ah hanciamna nong nei ding uh. Bangci leh ka nu le ka pa ko kei tungah khamuang ding hiam? Bangci leh ka nu le ka pa pen kei tungah lungmuang ding hiam, lungmuanna nei thei ding hiam cih pen na ngaihsut tawntung ding uh maw. In no a diakin ah tuni no ni ahi mah bang, no teng li bangin ah ka nu ka pa pen bangci le kei tungah lungmuanna nei thei ding hiam, lungdamna ciang bek hi, hih pen lungdamna ciang bek hi in ah lungmuanna nei thei ding hiam cih pen mimal kim in ah hoih taka na ngaihsut ding uh tua kisam in ah. In lungmuanna i cih pen na ngaih cih mah banga panmun hoih nong neih uh tak ciang no le no, nu le pa in ah hong nusia zong a nungta zo ta vak ei cih lungsim sen ah nong tun a ding un ah, no zong Pasian maipha hong zong un la, i Pasian in ah zong tua dan ding in ah thupha no teng a kibang in ah thupha hong pia ta hen. In ah tua teng a cin in ah, in ka khawl nading in ah, Zola dang a siam lam pan zong Zola phuak siam hong ci veve mah. Zola khan san ding in ah tua khit ciang, kei hun a mansak hi phot ni mah de. In tua dan a Sawn Cing hong dam thei lo, nat le sat tawh a kidimna pan a Pasian in ah hih dan a ngualzawhna piak pen tua a la in bel sa kei ning, ka aw zong kikhel ngawp ta in maw, a la mal in ah ngen ning in ah, a bul a bang a phuak ka hiam cih leh, min bang Piancil, Vontawi Sawn Cing, ngua bang nong hing, zo diam ka ci, zo diam ka ci e. A dawn ah, siansiam in kil bang nong khang a, minthang nelkai tawh hong zem, Sianmang Jesu a minthang hen, a minthang hen aw. Sianmang Jesu in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Hong pai mimal khempeuh hih hanga supna, baina, ngimna, tawlna vai khempeuh mah Jesu Pasian in thukkikna le thupha tawh note hong phungvuh ta hen. Ka lungdam in ah, a nu in ah ngen nop a nei lai mah dam in ngen in la, kei hun tua tan sak ni. Ka lungdam e. Halleluiah. Hun tampi pai khin ta mah le zong ngen lo di cia ka ngaihsut hin. Ahi hang ka lungsim a om thei lo na. Dek ko mang cih takin ah, hun zang, hun ngen dan i siam kei zong maisak mai un la ko pen ka hi, hi dan hong, i pian a kipat ci ni kei bang taktak, ko nupa bang taktak ka pian bua kipat, bawi lakna zong ka pai cilna hui a tuni mah. Ka pai cilna hui na. In Pasian in ah lungdam mahmah, USA leitang a ko bangmah hi kei ta mah le hong Pasian hehpihna hang bekbek kicing in ah, deng a pa ngen takin Sawn Cing pen, ngen lo di ka ciang ka lung a nop thei het lo na. A neu lai a kipat dam vet lo ka pa a kipat kei, ken zong dampih vet lo nau ci lai mah bang in, a uai sapi a hong piang in ah, nawitui hong zong kham vet lo. Tua ciang lam hong a pai thei khinsa hong bang tawl khat sung bang lam pai thei lo hong a hong om in ah, total hong a hong pai mai cih dan in, lungsim hong ngimsak mahmah in ah ko bang tua hong in ah alsia kom lai hu in ah, zan khuakhua in ah biaktau ama alsia thu i nget dih ciang a tamzaw bang biaktau a kipai in ah, zan khuasa pai in ah biaktau a taitai in ah, pialhang teng a puapua cih dan a om in ah, a tawpna ka lungsim hong uh bei mahmah in ah, Topa ta hih dan pet in ahih leh, pia nawn kei mah in la, hih nong piak sang damsak poh len cin ko ka lung uh dam di cih zah ciang dong a thu ka nget uh hi in ah, nidang in ah, a neu lai in ah hong lungngimsak pen le khitui tampi hong luangsak pen hi ta mah leh tun, u pen ahi mah bangin ah, unau sua u pen ahi mah bangin ah, tun hong nu le pa hong lungdamsak pen, nu le pa hong huh pen ah Pasian in ah hih ciangah, hong piak manin zong lungdam mahmah. Pawlkhat in ah hih high school hong, thupi kei, loptak kei a ci phial zongin ken bel hih pilna siamna ngah uh hi cihna hi lo in ah, dam het lo in ah hih ciang tung zo din zong kilamen vet lo. Kawmkal ah Pasian in cidamna piak mahmah, tua mahmah zong, lungdam mahmah ing. Tun bang amah bang ken bang, lungdam kohna tawh hong suahkhawm leng nungkum sung bang pen thu ngen ngen in ah kei bang, Bangmah theihna la nei lo, ken thu ngenngen in Topa aw, nangmah in sawncing mahmah, mawhtawte nuam taka hawl theih mengmeng na dih tua mahmah thupha piaksak in ci thu ngenngen in tua mah bangin Pasian in ah, tukum sung ken bang ngenngen in ama kiangah nungkum in, nungkum sung, maikum sung teitei a nuam taka mawhtawte hawl theih na dih tua mahmah thupha piaksak in cia thu ngenngen in ah tua mah bangin Pasian in ah tun, ka deihna ka sapna vua nuam taka hong zangsak tua i biak Jesu'n minthanna ngah ta hen. In tua hi kei le a nau bang pen Ngelsiam bang kal khat a vei nih ta ko appointment a nei den hi na. In Pasian in ka thungetna teng dawng mahmah na. Ken bang a lanna ngah in a bang ka thungetna hoih Pasian in dawng ta kei. Tukum maikum sungah mawtaw nuam takin hawlsak in ka cih, Pasian in dawng ta kei cih vei khat ka vak kawm hun, ken a man mawtaw hawl in tua dana ka vak kawm hun, Pasian in dawng ta kei, nang thu na ngen ngei bek mah hia le ka ci a le a man, lupsan ngen zel ci a, lupsan ngen zel in a tamzaw bel, ka pa ciang hong ka tun ciang ka ihmu kha zel ci. Tua dan aw. In ngen in a hiang, ken bel thu hong ngen tangtang di cin a man bel kei bel, thunget tua dan a khung ngeungau a thunget ci hong ka kipia zo kei in, ka khung khunsan ka ngen in tua ciang, hi ci ka lumsuk in ka lupsuk kawm ka ngen in tua ciang ka ihmu suak ciang. Tua dan hong a man ngen sei ci dan in Pasian in a thupha piaksak in tu ciangciang, damlohna, ngentheihna, haksatna le sihtheihna, lauhuaina kawmkal pan tu ciang Pasian in cidamna pia in a, hih bangin a, Pasian tung le mite mai-ah lungdam ko thei dinga nuntakna mahmah Pasian in hong hawisak tua mahmah zong ka lungdam. In tua ciang, hun sawt khin ta mah le zong, ken hih la pen hoih sa mahmah in a, Ngaibawi te unau kia nong sa dih uh, ci-in a kam zong ka ngen kei dih, hun zong kicing dih, mi nih le thum pha i ciang in no hong sa ziau dih, na pa in sam ziau dih ka ci-in ahi hang ngen lo nom thei lo ka hih manin tua Ngaibawi te unau in hih la hoih ka sak mahmah hin ngaihsan tawh hong sa uh le ciang kei hun a man hi hen. A kisa sasa hi ta mah le zong. Kuamah kisam loin saumang a khawlkhawm hi. Pasian hong piak thupha von deih hong pia, deihsakna le lungdampihna hong pia hi. Von deih ka et cim lo Bawinu, siammang siam in kum sawt khua bang hi ngin. Na tunnu le suapa thuhilhna mang zel in, dam lai hun nun nuam in hong zang zel aw. Lungtup deih a von deih ham bang hong huai. Na lungtupna siammang a ding hi hen la, na mailam kalsuan nunnop ding lametna tawh bangmah dangin nang hong susia kei hen. Von deih ka et cim lo Bawinu, siammang siam in kum sawt khua bang hi ngin. Na tunnu le suapa hong hilhna mang zel in, dam lai hun nun nuam in hong zang zel aw. Siammang siam a von deih kil bang khang in, na tu le sua lungdamna lai hun nunnuam in hong zang zel aw. Mipi khempeuh in ah i zak ding kilawm a sak teng uh hong gen thei in thugen siamsa ing. Tua tak ciang Tacil, Tacil ka au pen hi in ah a naute hampha in ah haksatna khempeuh a na phul masa suak. Tua ciang mipite zong kihampha, bang hang hiam cih leh a naute hun ah tua zah gen nawn lo ding e, a gen a tam zaw ka zo tai cia maw. In, tua in mipi zong kihampha suak. In, nakpi takin lungdam hi. In ah, a gen khak lo uh zong tampi tak om lai ding lamen ing. Tua khit tak ciang, meltheih a uap zong hiah, hong tun, hong khuanung tuntun ci mai ni. Hong tungtung zong meltheih honkhat i muh a, gentehna in Pa Tungte meltheih, Sia Suante, Sia Tuan Pute, Pa Mang Deih Mangte cin kimeihset leng zong a honkhat om hi hang. Tua in ah a tuam kimeihset lo in ah meltheih u le nau, pawl le pi a kuamah ciat tuni in ah, hiah, inntek lite mah tawh kibang i lungdampihna i lahna, hih tan ciang i tutna, vekpi tungah pawlpi zong lungdam mahmah i ciat hong gen phapha ing. In ah, tuni hi leh zan ni hi leh pastor lam panin ah ci ni, Lai Siangtho tungtawn a hanthotna le thuhilhna lam tu ciangciang kihong ngei lo. Pawlpi in kihih ngei pha lo in ah mailamah tua dan a kihih leh nu le pa tung le sangnaupangte tungah, thuhilhna honkhat hong kinei vak in. Ahi hang tuni pen thu kihilh ni, ken kilungdampih ni hi in mate. Tua dan hun a om a leh graduates te i pahtawi ni, tua calendar ni ah tua hun thupi nasia takin kizang vak in ah, tua ni ding zong ngak le hang. A tawpna ka gen nop in ah hun dang om nawn lo hi in cin, graduates khempeuh tungah ka gen nop om hi. Tuni graduate ni ahi mah bangin ah graduate te, boihlate i lungdampih ni ahi mah bangin ah mailamah boihla tuni mah bangin ah tuni a te zong a pa pilna vai tawh kisai in ah hun a kibawl tak ciangin ah tua ni in kua thupi penpen hiam cih leh nambat khatna boih hong late zong thupi mahmah hi, inntekte zong thupi. Tua zah khat a thupi kuate thupi hiam cih leh boih a la ngei khempeuh mah thupi hi. High school diploma graduate ngei khempeuh tuni takin ah thupi hi uh teh. No ni hi. Na kizep dan uh, na tutna uh thupi hi. Pilna nong lah ni ding uh hi. Na lawmte uh na pahtawi dan na siam ni ding uh hi. Kizep dan, kipuah dan. Mailamah tua pen nasia takin ah, pilna a thupit semsemna, boih lak khong a thupit semsemna pen i naute tungah i lah ni ding ahih manin ah tuni takin ah, a hun bangmah i gelkholh lo hangin ah, graduate te a mai-ah kong sam a, amah, hiah amau hong lut tak ciangin ah i pahtawinate hong nakpi takin thupi hi. Boih la khin limlimte, boih la nai lote tawh i omdan kilamdang ding, i tutdan kilamdang ding, i mithahdan kilamdang ding. Tua dingin ah pilna nei khinsate, den a nu le pate hong gen mah bangin ah hong kisak theihpih mahmah in, pawlpi in hong kisak theihpih mahmah in, khua le tui in hong kisak theihpih mahmah hi. Tuni in ah pilna hong la, boih ngah khempeuh a kibangin ah Topa in a thakin thupha hong pia hen la, a thakin ah a tanute li Topa in a lamdang takin mailam ah hong lapsan tohsak semsem lai ta hen. A tawpna dingin ah, hiah tuni a boih hong la Siam, Kam Lun, Cing Nu, Sawn Cingte hi a mai-ah hong ding uh hen la ci ni. Hong ding uh hen la, hong pai uh hen la, mipi vekin ding to photphot ni le. Amau zong a nuai hong paisuk hen la. Siate upate a lawng thei khempeuh nu le pa ten zong hiah a laizang pulpit mai a laizang thei thei hong om leu cin maw. Tuni lungdam kohna, an nekna tawh i zongin, thu le la tawh zong i man khin a, Pasian min paulam a, vaihawm i mah bangin amau lu tungah khut nga in ah lungdam kohpih in ah a lawng theite in lawng ding hang a, a tawpna ah tuni Pentecost pawi speaker ding a Topa'n hong zatsak Sia Thang, Sia Cin Ton Thang in ah a khupna hong neihsak ding hi. Tua mah in ah la Pasian pahtawina khat, music pa lo in i sa ding a, tua khit tak ciang amau zong khukdinsak kei ni in, tuni Boih Puan Khuk Ni hong din uh pen a khukdin zan ngaihsun ni in ah, tua mipi in thu ngetsak in ah a lawng theite in lawng in ah tawpna Sia Thang in ah hong khum ding hi. Thupha hong pia, hong pia Abraham Pasian. Thupha hong pia, hong pia Isaac Pasian aw. Thupha hong pia, hong pia Jacob Pasian aw. Ko lungdam uh nong piak thupha hang hi. Ko lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam. Ko lungdam ung. Ko lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Ko lungdam ung, nong piak thupha. Jesu Khazih. Jesu Khazih tawh in ka suak khin zo tam. Jesu Khazih. Jesu Khazih tawh pumkhat suak khin zo tam. Jesu Khazih tawh pumkhat suak khin zo tam. Ko lungdam uh nong piak thupha hang hi. I vekin a thu ngen in ah a lu tungah khut a nga thei khempeuh nga in ah a tawpna Sia Thang in ah hong khupsak ding hi. Halleluiah, Topa Pasian. Lungdam uh Topa, na tate tungah gualzawhna pawi hong khamsak in. Lungdamna khuang teng tumsak in. Lungdamna music teng tumsak in. Lungdamna thute hong pulaksak a, hih biakinn sungah lungdamna hong neisak Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. A nu le pate lungdam mahmah hi. A innkuanpihte lungdam mahmah hi. U le naute lungdam mahmah hi ung. Pawl le pite zong lungdam mahmah hi ung. Lungdamna tawh Topa na tate nong tonpih man ka lung uh dam hi. Aw, Texas te mun tuamtuam ah, aw, sang sungah thaute gingin, aw, mi tampi tak sihna tuak om mah ta se leh, na tate a dingin Topa lungdamna, aw, Topa ni hong tangsak in, khuang vaksak na hih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, Topa, maikal ah graduate lai ding sanggamnu palnu, Topa aw, nangman gualzawhna pawi kham dingin thupha hong piaksak lai ta in. Aw, bangmah kipia lo ding thupha hong piaksak in. Aw, sangnaupang, aw, graduate nai lo, graduate ding khempeuhte zong gualzawhna Topa, lukhu nelkai khukna pawite hong khamsak lai ta in. Na hehpihna kicingte sungah lungdam thu kong ko uh hi Topa, na hoih hi Topa, na minthang tawntung ta hen. Jesu na min kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa, ka lung uh dam hi. Tuni-in ah tanu nong piak ka tate uh mi lite, Siam Cingnu Kamlun Sawncing. Tuni-in ah Nu Gilpi Um panin nitang khuavak pha a muhkhiat zo, a kumin sim leng kum 18 hong cingto a, a sangkah hun uh ka sim uh ciang kum 13. Patuan cian a nuntakna hun sung uah nangman hong tonpih to-in, tuni-in ah tan 12 gualzawhna lukhunelkai hong khu na mi siangtho lite hangin lungdamna le angtanna kong pulak masa uh hi. Tuni-in Topa, amaute pilna kuitung, siamna kuitung, thuphate tawh Topa nong phungvuhsakna hangin, tuni-in nu le pa ciat, u le nau sang beh le phung pawlpi mite in ah lungdampih mahmah in pawi a kikham ahi hi. Hih hun sungah Topa, hun kepna a kipanin, aw lungdam koh, thutangkonate a kipanin, sepna bawlna, hihna bawlna khempeuh a namtui penpen le a siangtho penpen in, tu ciangtan Topa, a kipatna a laizang a tawp dong nuam le siangtho limciat hong zawhpihna thu ah ka lungdamna ka angtanna kong pulak kik uh hi. Tuni-in Topa, hih na ta lite nang in na vangliat khut tawh bittakin hong humsak inla, khauhtakin hong letsak inla, tua tawh hong lungkim het lo a, pilna mabante, pilna masuante hong zomto zel a, sawt loin a nu tha khekin, a pa tha uh khekin, a ute a dingin, a naute a dingin, pawlpi mi beh le phungte a dingin, siate le upate a dingin, zat theih le hih leikiu li dongah Topa, a pilna uh hangin, a siamna uh hangin, thupha na piakte a banbanin mi khempeuh tungah thupha a bawl zotan a suah dongin a nuntakna hong tawisansak inla, thupha hong piaksak lai ta in. Tuni Topa, ka angtang ngiat uh hi. Khuahunte nong kepsak, sakthu khangthu thusiate om lo. Aw ka Pasian, hih buai, aw Topa, high school graduate-te lunggulh a, a ngak mi tampite ciluangna zong hi peuhmah lo. Aw ka kim ka pam vuah siteih tuamtuamte ah thautang i kapna hanga, aw cina la hi lo a si tampite ka phawk uh hi. Tuate a nu a pate na sa mahmah ding, aw high school, aw zo ding zong hi ding, college zo ding zong hi kha ding. Tuate tuni-in ka lungngaih uh ciangin kote nong kepna bangzah lian hiam cih a thakin ka phawk semsem uh hi. Tuni Topa, lungdam mahmah ung, na min tawh a kisem, aw lungdamna pawikhamna ah a kisung thu khempeuhte thupha nong pia khin zo hi. Tu-a kipanin mailam zelah, aw a naute uh ahi zong, amau mabante ahi zongin pilna deihna lian semsem a, pilna deihna ah, aw mantaka kingah lo a, zanmen zong kul a, gilkial zong kul a, dangtak zong kul cih pen hih na ta mi lite hangin na mite in ah khangno nungak tangval hong khanglian ding, hong seisang ding naupangte tawh zong pilna khaici bang nong tuhna zong hong hisak ta in. Na khempeuh sepna bawlna, pawikhamna bangkim nong gualzawhpih manin lungdam ko-in Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ki-ap uh hi. Amen, amen. A banbanin a no siat tek ni.